star in a bitter sky. I hear the hungry ghosts calling out in the night. Just a couple victims of this brutal reprise. Am I strong enough to let things just die? Une promesse tenue qui se perpétue sur un navire déchu. Un serment qui l'accompagna des années durant de solitude. Le souhait d'à nouveau unir une dernière fois le chant de ses amis aux cieux et de cette baleine à la mer, car à ses yeux, la mélodie transcende l'existence, la vie et la mort pour en atteindre les oreilles et le cœur de qui veut bien l'entendre. Ah, ce bon rhum de Binks, ce chant dont je ne peux me lasser, et qui a voyagé avec tous les pirates dignes de ce nom. Et à présent, c'est toi, Brooke, le fredonneur qui porte à tes lèvres cette douce symphonie. Le Cap des Jumeaux. En cette partie du monde qui constitue le début de la traversée, un serment fut conclu entre deux êtres. Deux êtres à présent séparés, mais qui s'entendent et se comprennent même à l'autre bout du globe. Ce serment, nourri par l'espoir et la conviction de le tenir, c'est le récit d'un homme mort, récit dans lequel cet homme porte le fardeau de la mort de ses compagnons. Brooke, c'est celui qui associe les ténèbres à la poésie au bout de sa lame pour faire de son escrime une symphonie mortelle. Car dans 3 pas, tu meurs, la mélodie de l'autre monde t'emporte. Et c'est le dernier requiem que tu entendras. Le triangle de Florian comme seul refuge, errant sur une épave meurtrie, il épousa la brume et se confondit parmi les silhouettes sinistres de la mer. Dépourvu d'ombre, Brooke devint invisible. Un cadavre enterré sous l'opaque brouillard de l'océan. Cet océan que jadis Brooke chevauchait au gré du vent. Équipage de Rumbar, vois-tu comment même brisé, le squelette continue de te porter. Ce noir pavillon désormais en lambeaux, il t'incombe, Brooke, de le ramener là où tout a commencé. Là où vous attend, depuis un demi-siècle, le dernier membre de l'équipage. On dit qu'une seule vie ne suffit pas, hein. Pas même pour tenir parole. Brooke en est l'exemple parfait. Il a échappé aux damnés et aux anges et est revenu d'entre les morts pour continuer son combat. Ce qu'il doit à l'océan. Toi, l'océan, qui en a vu passer des promesses, n'est-ce pas? Et lui, Brooke, il en a connu des aventures. Il en a vu passer des compagnons. Rongé par l'affliction, l'amertume de sentiments empilés dans une histoire inachevée. La mélancolie du passé lui donne sourire, mais ça le ronge aussi. Pourtant, il continue de faire de vieux os. T'es vieux maintenant, Harry. Mais tienne jusqu'au tombeau, car tu as promis. Comment en aurais-je le droit? Ce serait une trahison d'affirmer qu'il a renoncé à attendre. Tu as promis, mais tu as flanché, trébuché plusieurs fois devant celle à qui tu dois ta seconde vie. Celle qui est à la fois jugée bourreau, devant qui avec ou sans ombre, nous sommes tous égaux. Celle dont tu reflètes le visage car tu l'as côtoyée. Et tu es même à son image. Finalement, c'est peut-être toi, Brooke, sur cette terre, qui connut le plus rude des combats, le plus redoutable des adversaires. Et face à elle, tu en as remporté des batailles. Elle t'a ôté ton cœur, mais il continue de battre. Tes larmes se sont taries, mais la joie continue de les faire couler. Elle t'arracha les yeux, mais tu entrevois toujours l'espoir. Malgré cette solitude qui, voilà bien des années, t'accompagne toi et tes pertes. La mère facette de la vie, additionnée à l'odeur du sang de tes amis. Toutes ces choses qui auraient rendu fou à mourir n'importe quel homme. Toi, Brooke, tu as préféré en rire. Et c'est d'une sagesse d'esprit que de perpétuer la volonté de ceux qui te sont chers. Après tout, c'est avec le sourire aux lèvres que vous vous êtes quittés. Mais à ton retour, les ténèbres prirent leur place, ainsi que le goût de la maladie et du poison. Un navire en deuil comme seul et dernier bien, des cadavres comme seul compagnon, et un faible souffle, une lointaine tonalité qui accordera la paix à ceux qui tapissent à tes pieds. Une promesse agonisante que tu as décidé de reprendre sur tes frêles épaules, l'obligeance de rester en vie pour boucler la boucle. Alors tu t'es relevé. L'obscurité t'entourait, elle te masquait la vue. De retour en enfer et rien à l'horizon pour t'aiguiller. La mort et l'absence de lumière ne pouvaient que t'aveugler, et pourtant, Brooke, tu continues de voir que maintenant, tu appartiens à 2 équipages. Tu fredonnes sous 2 noirs pavillons, chacun flottant au vent, dans leur propre direction. Mais tous les chemins mènent à l'autre bout du monde, hein, qu'importe le temps et la distance. Mais là, on ne t'apprend rien, Brooke, hein. Tu le sais tout ça, tu le sais car, de ton pâle visage enveloppé par les ténèbres, tu as côtoyé la solitude. Car tes souliers ont fait grincer sous des milliers de pas le parquet suffocant du sang de tes amis. Car tu as tenu du bout de tes doigts l'étincelle de l'espoir qui perdurait. Au fond, tu le sais car c'est la raison pour laquelle tu as prêté allégeance au soleil. Et puis, qui serait assez idiot pour partir battu en envisageant sa propre mort, hein? Osez ça.
Ce soleil dont bientôt la raideur fondra pour dégager enfin l'éclat de son potentiel. Et c'est sur son effigie que tu as posé le pied, une pause de 50 années pour que le soleil entame de nouveau sa course, sur laquelle se dresseront des obstacles, des dangers, et même l'avant-goût de la mort. Mais entre deux guerres, c'est bien connu, on y trouve toujours un peu de lumière, une interlude, un semblant de paix. Et toi, Brooke, désormais, tu représentes ce temps mort de l'équipage, qui n'a jamais été autant uni que sous le son de ton violon. Et ce n'est pas nouveau, car depuis l'aube de la Terre, la musique est la note harmonieuse, indissociable au chaos de ce monde. La note qui, comme le repos, nous rappelle ce pourquoi on vit. Car le repos, à l'image de la vie, on le savoure, on en profite, car il n'est pas éternel. La douce mélodie peu à peu s'éteint pour laisser place au bruit du danger, car une tempête se profile à l'horizon. Mais qui sait, ce sera peut-être la dernière. Donc pourquoi pleurer? La lune brillera à nouveau demain soir. Le déclin de ce monde s'accompagnera de l'éveil d'un nouveau. Alors roule les tambours, le tintamarre commence, qu'il résonne jusqu'au bout du monde. Et lorsque les tambours de la libération se seront tus, ce sera à toi, Brooke, d'en faire résonner les échos. Car le jour viendra peut-être où tu seras le seul à encore pouvoir le faire. Puisque tu as toujours eu la mort à tes côtés. Et à chaque zénith, entre deux louanges, tu boiras au nom de tes compagnons. Et un jour, nous aussi mon ami, nous le boirons à nouveau, ce bon saké de Binks.